«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Общественная. Йәмәғәт. Общественная палата. Йәмәғәт палатаһы. Общественная палата. Йәмәғәт палатаһы. Председателем нового состава Общественной палаты Башкирии избран Ростислав Мурзагулов. Башҡортостандың Йәмәғәт палатаһының яңыртылған составы рәйесе итеп Ростислав Мырҙағолов һайланды. Председателем нового состава Общественной палаты Башкирии избран Ростислав Мурзагулов. Башҡортостандың Йәмәғәт палатаһының яңыртылған составы рәйесе итеп Ростислав Мырҙағолов һайланды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».